an Gaeilge. Is í an Gaeilge an phríomhthanga a labhraíodh in Éireann le beagnach 9,000 bliain, agus is í an tanga scríofa is sinne dá bhfuil going in iarthar na Hórapa. Tanga í a thug an táin, an íneocht, an ruaíocht, na cuinte, na hauráin, an riordánach ó Cain, Vacantaí, Rosenstock, Hector, Hudi, is seo ling doing. Tanga a bhí níon ar nanamnacha is ar náit anamnacha. Tanga a mún líach a going ar fan na mílte blian is tanga a bhún líon sin. Tá 7,000 tanga ar dain, agus meastar go méid an chuid is mó acu sin bása faoi cheann 100 blian. An meid an Gaeilge i measc na dangathe sin a hasig an fód, nó meid sí le fád na leabhar amháin amach an seo. Tá aine agan na leabhraí an Gaeilge, tá chuid mhór going ar catha go dunaling mar gur gael sin. Roint a going dúrachling gur buchtáin sin as í a leabhart. Roint eile go mar ceapa go mar níos fearr mar gur leabhraí a marí. Dúrach le roint a going gur teanga bharmh atá antí. Daoine eile gabhach sin mar gur gael sin. Daoine eile fós cealach ceart chun oideachas slán Gaeilge sa Gaeltachtaring. Rinneach iireacht ar sprid a bhise, cathach maslathe ling, banach seirbhísí weng mar gur gael sin. Cén tír eile ar dain in nearfaí go to druk féasach as tá hanga féin a leabhart. Cén tír eile ar dain a gelfaí ceart ar chóram leisirt de bhór go léiríonn tú de hanga dúchas. Cén tír eile ar dain a bhuanach teanga dit ar fa 10 bliain a déag is an sin nach dúr a cead dit í a leabhart lo. Tá barna chuntasach idir mianta an phobail i leithnatanga agus iireacht an stát chóris féin i leithnatanga. Níl an stát i dul a hasamh sa malach ar an astútanga an Gaeilge go dtí an béarla. Tá míad ag éileamh or gearta ar an stát pléiling in or rauatanga, príomhthanga galóir a going agus príomhthanga ifigúil an stát. Tá na seirbhísí seo ar fad tábhachtach, a caithfar cuiinmh gur gáúing iad a úsáid léirú goil gálo, ach níos tábhachtaí is níos bunúsí ná sin Gaeilge leabhart le gach éine bhfuil si acu, agus an rud is tábhachtaí ar fad. Ná go mbeadh sí mar phríomhthanga a going féin in ar dailig, in ar gadramh, agus in ar gordis, mar gur gael sin. Deirg an stair go raibh rudaí indéanta ach nar darnach. Ba chóirúin bheith bródú lastí seo, sa saoil seo is beag is féidir rá gur ling go thomláin é. Is linge an Gaeilge, agus ba chóirúin í a chur chun cín an ach slí gur féidirling, mar gur gael sin. Is am cinúnach a town in isio haimh na Gaeilge sa stát seo. An bhfuil tusa sásta seasamh sa bhar na bhfuil, na seirbhísí atá dlite doing a éileamh go glórach is gníomhú ling. Deirg an stair go raibh rudaí indéanta ach nar darnach. Deirg an stair go raibh deise going ach nar ghlacamar lei. Deirg an stair gur teanga áling a bhíoch sa Gaeilge. Céir a deirg tú.